Ya bakso itu fake aja. Agar agi ada istilah di kami semuanya. Istilah di kami. Lapan ni bakso itu. Lah hati kita semua heboh. Heboh. No, masih sah ni. Ah, dah. Mem macam mana dah? Tapi wow. Aqui, tá falando aqui, tá aqui. Ela vai ficar igual com uma parte de cima, né? Do cartão. Tem uma dura. Ah, mas é bom, fica melhor ainda. Fica, fica um detalhe. Aí fica toda a...